Tervist! Tehnopolis Ülemiste ootab oma meeskonda andekat, noort ja säravat müügijuhti, kes aitaks kaasa Baltikumi kõige innovaatilisema ärilinnaku Ülemiste City arengule. Tänaseks on Ülemiste City ainuke nii-öelda private city kogu Skandinaavias ja Baltikumis. See on meie tuleviku miljardi projekt. Me oleme tänaseks siia investeerinud umbes 150 miljonit eurot. Meie linnakus käib tööl 10 000 inimest ja see on koduks umbes 400 ettevõttele. Nagu näha, oleme oma arengutes alles ära teinud esimesed sammud. Kõik see, mis ees ootab rohkem kui linnaku mitmekorristamine, on see kõik, mida me uuelt müüginemiselt ootame. Üks tõeliselt hea müügijuht on hea suhtleja. Ta märkab detaile, tal on lai silmaring ning kindlasti mõistab protsessis osalejate vajadusi. Kasuks tuleb arusaamine Eesti ja lähiriikide ärikinnisvarast ja nende trendidest. Üks olulisemaid motivaatorid Ülemiste City müügitöös on, et tehtava töö tulemus on silmaga nähtav ja käega katsutav. Just head müügitööst sõltub, millal kerkib järgmine kõrghoone, parkimismaja või väljaks siia. Tehnopolis Tallinna tiimis on meil täna 22 inimest. Kuid rahvusvaheline grupp annab võimaluse suhelda kolleegidega Skandinaavias ja Baltikumis. Kindlasti motiveerib pooli ja toetav tiim. Meil on väga ägedad, aktiivsed, laia silmaringiga kolleegid ja koos me veedame ka ühiselt aega.